Zdejmij go! Chodzi po mnie ogromny karaluch! Nie, to nie jest ogromny karaluch. To jest ogromny karaluch. Ojej! Myślę, że przyszedł do króli kuli. Tak. Dlaczego tak myślisz? Króli kula! Pewnie, że go znam. Przyjaźnicie się? Króli kula! Pomóż mi! O, zostaw Czesława, stary! Ohyda! Koniec! Dłużej tego nie zniosę! Królikula zawsze sprowadza jakieś potwory. Zaprowadzimy cię do niego, ale później masz się wynieść z naszego domu! Królikula! Podoba ci się ten kluczyk, prawda? Moja ciotka Maria mówiła, że chroni go zaklęcie, by nie dostał się w niewłaściwe ręce. Ale gdybym go nie użyła, nigdy bym cię nie znalazła, prawda? Hej! Hej, królik. Nie wygłupiaj się. Kim jest ten koleś? Królikula? Cześć! Czesławie, Haroldzie, pora spać! O, Kimka! Cały dzień na to czekałem. Mam tego serdecznie dość. Królikula zmienił nasze życie w permanentny horror. Zawsze odwiedzają go jakieś wielkie potwory. Chodź, Haroldzie, chodź do mnie. Hej, Czesław, ale gdzie jest królikula? Tutaj jesteś, ty szalony mały króliku. Czasami chciałbym, żeby Nina zamknęła królikulę w jakiejś komnacie. O, królikulo, jesteś taki zabawny. Już wiem. Przecież ten klucz może nam w tym pomóc. Haroldzie? Tak, Czesiu? Ach, tylko nie mów do mnie Czesiu. Posłuchaj, jutro rano będę potrzebował twojej pomocy. Wreszcie uporamy się z gościnnością królikuli. Raz na zawsze. Nie ma sprawy. Dobranoc. Zgaś światło, Nino. Już późno. Dobranoc, przyjaciele. Dobranoc!